Mayap a gatpanapun kekayu ngan pu. Kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Sikat and Almario family, Alain and Minnie Laquindanum, Roy and Remy Bituin, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Aisa Suarez, Francisco Domingo Jr., Lourdes Ocampo, Bobet and Lenny Cruz, Manuel, Epipania, Doc, Mike, Lisa, Mandrick, Marvin, Cherry, Micaela, Erica Liangco, Juanito, Aime, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan, Mau, Victor, Wency David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Eric Dutch, Santiago, Joe, Nereo, Tantengco, Michelle and Prince Tamondong, Santiago family, Pangan family, Paharin family, Jose and Juliet Rivera, Joel and Anne Hinco, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Amy Sikat, Rodolfo Cuenco, Cuenco Borlongan family, Bienvenido and Corazon Giao, Annette Bituin, Ronilo and Jennifer Bisda, Arnold and Manuel Kayanan, Evelyn Capacio. Para king malagwang kapaldanan da di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, George Inco, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Ernesto Mendoza, Francis Kiambao, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Florencio Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Priscilla Aguilar, Kate Villa, Orit Obstin, Jordana Mesetti, Alfonso Nuki, Clarita Nuki, Santiago Tayag, Richie Rivera, Joseph Gosum, Enedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Telma Rodriguez, Joseph Ferrer Jesus, and Yoli Tayag, Rosa Ginto, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Coring Enriquez, Iluminada Bautista, Ricky Lusung, Froilan Domingo, Feliciano Castro Jr., Cristel Ayala Alvero, Raymond Caballa, Epipania Liangco, Cristina David, Melchor, Reynaldo, Aime, John John David, Joe, Nereo, Angelina, Victor, Myra, Martin Tantengco, Emelita Lenon, Marcel Cuenco, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Elpleda Manipor, Justin Francisco, Merly de la Cruz, Lilia Caneco, Romeo and Nenita Cruz, Mark Angelo Ocampo, Marcelino Lagman, Marivic Dungo, Constantino Aquino, Socorro Salonga, Vicente and Juanita Regala, Biday Alfonso, Marites Ducut, Edna Rivera, Teodoro Lapira, Hideki Siembo, Victor Mendoza, Helen Bocolos, Emily Nunag, Anika Albero, Drake Rashid Tiu, Dexter Regala, Daming Pangilinan, Winda Jean Carbungco, Abigail Gosum, Angelic Hilario, Leynel Gosum, Alex Hilario, Gualberto and Rosario Gosum. Para king kapayapan ding kaladua di Eustaquio, Elena, Severino, Rebecca, Clemente, Sabina, Guillermo, Edelberto, Belen, Gregorio, Francisco, Mariano, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Among Jess, Mariano, Lourdes, Eloy, Christian, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso Hinco, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Pablo, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Maria, Salvador, Josefa, Fernando, Alfredo, Rosalina, Renz, Ben, Pedro, Paula, Rico, Pining, Angelina, Benita, Pacifico, Alice, Jerry, Ray, Elena, Ruben Senior, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Primo, Crisata, Roxanne, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Feliciano Senior, Modesta, Erlinda, Raul, Ising, Julian, Oscar, Nicole, Carol, Benlina, Jerry, Gilbert, Boy, Let, Domingo, Rolando, Avelino, Pulumena, Mirna, Pablo, Dioscoro, Marcelino, Rosario, Miguel, Pacencia, Annie, John King, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Pido, Ronnie, Jesse, Humbilina, Among Popong, Dominga, Pedro, Catalina, Milagros, Ernesto, Berta, Marivic, Gregorio, Magdalena, Mylene, Zoilo, Catalina, George, Benedicto, Arsenio, Maria, Abel Senior and Junior, Rosita, Noel, Filmer, Rita, Edgar, Claire, Frances, Clarita, Ernesto, Alfonso, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Rene, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciano, Roberto, Belen, Cristeta, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Jonathan, Marvin, Arthur, Jose, Zenaida, Alfredo, Aurora, Carlos, Salome, Gertrudes, Rodrigo, Rogie, Felicitas, Maria, Aurora, Lolita, Maring, Francine, Angelita, Carolina, Maria, Edna, Policarpio, Moises, Maria, Acela, Segunda, Caridad, Agrifina, Lena, Victor, Aster, Virgilio, Lapira, Erlinda, Enriquez, Salvador, Guillerma, Andres, Miguel, Juanito, Felicito, Balano, Engracia, Angel, Maria Corazon, Victor, Caridad, Segunda, Elena, Agrifina, Lorenzo, Fernando, Marcelino, Ireneo, Rosario, Virgilio, David, Emmanuel Flores, Bienvenido, David Senior, Modesta, Maria Luz, Rosalinda, Rogreto, Sixto, Lucia Mandap, Domingo, Felix, Lucina, Pedro, Domingo, Junior Arsenia, Emmanuel, Juan Lim. Para king kapasalamatan da ri Salve N. R.V. Hingko, Ramses N. Pei Hingko, Joshua N. Una Hingko, Melo and Sheila Canlas and family, Herman Between and family. Para king kapagnasan da ring Ladies of Charity at pamilya, akabyusan taya pu sana ing pandemya. Doktora Leleng Santiago and family, Roberto and Twitum Mendoza, Natalia Garcia, Maria Concepcion Garcia, Paul Gerson Garcia, Jessie Claire Pineda, Sophia Angelic Mendoza, Charlie Hope Mendoza, Rachel Dizon. Para karing kapatad tamung meangu na bie, Lorenzo, Vicente, Virginia. Para pu karing kaladua ra ri Monsignor Rustico Cuevas, Prisciliano, Antonio, Herman, Marcela, Abelardo, Zenaida, Francisco, Dodi, Eden, Chona, Josie, Pedro, Apolinaria, Sotera, Zenaida, Baby, Grace, Pasencia, Angelita, Manoling, Bienvenido, Leonor, Eduardo, Jose, Guadalupe. Para pu king dati tang presidente, i Noynoy Aquino. At para pu karing sablang meangu na bie, lalung-lalu na detang alang makaganaka karela. Tahimik tamu pu saguli anting pamagsadya kaniting banal a misa. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, ganakan la saguli ring kekatamung kasalanan, manyad pakalulu king Dios, ba tang maging karapat-dapat midaun kaniting banal a misa. Agnan-agnan tamu pung ipasyag ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, inubug mu kami king sarili mung wangis, at ing Anak mu tinggap na ing kamatayan para kekaming kaligtasan. Saupan mu keng magbante king pamanalangin kilub ding sablang oras, timawa ke sana king kasalanan, potang lakwan mi ne ing yatung iti, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. 99 a banua i Abram, inyang pepakit ya keya ing Ginu, ngana keya, Aku ing Dios a mayupaya, mamintu ka kanaku, at mibie-bie kang alang dungis. Gawa kung kasunduan keka, at e mu la abilang-bilang ding maging lahi mu. Migsakab ya i Abram, migsalita ya pa ing Dios, ngana, Oyni ing kasunduan ku keka, maging ibpa ring dakal a bansa. E ra na ka ausan pang Abram, nune Abraham, uling gewa ra kang ibpa ra ding dakal a bansa. Dinan da kang dakal a lahi, maging bansa la reti, at ating lunto ari karela. Tuparan ke iting kasunduan ku keka, at pati na karing maging lahi mu king daratang a panaun. Ala yang kawakasan iting kasunduan, maging Dios mu ku, at maging Dios da ku mu naman ding maging lahi a salisi keka. Ibie ku keka at karing lahi mung sasalisi ing labuad a nung nuka manuknangan ngeni. Ing mabilug nang labuad ning Canaan bilang pibandian mu king kapilan pa man, at aku maging Dios da ku. Ngana pu ning Dios kang Abraham, Tuparan me at maging lahi mu iting kasunduan. Oyni ing kasunduan a sukat yung tuparan. Ika at ding lahi mung lalaki, sukat lang masirkumsisyun. Ngana pang sinabi ning Dios kang Abraham, E mu ne ausan pang Sarai ing asawa mu, ausan meng Sara manibat ngeni. Panuanan ke at dinan da kang anak a lalaki king kapamilatan na. Panuanan ke naman maging indu de ring bansa, at ating maging ari karing apu na. Migsakab ya i Abraham king gabun. Dapot mipakaili ya at nganang sinabi king lub na, Mikayanak ya pa wari ing lalaking dinalan a banua tua? Makapanganak ya pa wari i Sara a 90 banua tua? Nganang Abraham king Dios, I Ismael namu ing luguran yu, at gawan talapagmana ku. Pekibat ning Dios, E malyari, ibait ne ning asawa mung i Sara ing anak mung lalaki, at ausan meng Isaac, at makikasundu ku keya angga king alang angga, at karing lahi nang sasalisi keya. Ibie ku ing aduan mu para kang Ismael. Panuanan ke, dinan keng pibandian, at parakalan ku la ring lahi na. Maging tata re ding 12 prinsipi, at maging tata ne ning metung a bansang maragul. Dapot tuparan ke kang Isaac ing kasunduan ku. Ibait ning Sara ing anak keng tutuking banua. Inyang meyari neng mekipagsalita ing Dios kang Abraham, Likwan ne i Abraham, ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pakibat tamu pu. Makanyan yang mipala ing taung mamintu king Ginu. Ulitan taya pu. Makanyan yang mipala ing taung mamintu king Ginu. Mapalad la ring taung mamintu king Ginu, at mibie-bie tutupad karing keyang kautusan. Mangabiayan ka king bunga na ning pipagalan mu, maging masaya ka at minawa ka bie. Pakibat pu. Makanyan yang mipala ing taung mamintu king Ginu. King pibale-bale mu ing kekang asawa, mangari ya king ubas a mabunga, at makapadurut king kekang dulang. Ding anak mu, mangari lang sagiwang olibong tanaman. Pakibat pu. Makanyan yang mipala ing taung mamintu king Ginu. Makanyan yang mipala ing taung mamintu king Ginu. Ing Ginu bendisyunan na ka sa manibat king Sion. Akit mu sanang minawa ing kabiayan king kekaba ning bie mu. Pakibat pu. Makanyan yang mipala ing taung mamintu king Ginu. Saupan mu kung kakulang aintindian ding kekang kautusan, anting dapat mung pagmulalan kakung pibule-bulayan. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Inyang kukuldas ya king bunduk i Jesus, tikyan de ring tutung dakal a tau. Linapit ya kaya ing metung a leprosuan, siniklaud ya king arapan na at ngana, "Ginu, nung buri mu, apakayap mu ku." Tiggil neng Jesus ing leprosuan at ngana, "Buri ku, kumayap ka." Kanita mu rin kinayap ya king kayang ketung. Nganang Jesus kaya, "Tandanan mu, e mu sasabian iti kenuman. Nune munta ka ngeni mu rin king saserdote at ipresinta mu ing kekang sarili kaya, kaybat idaun na ing ain a yutus nang Moises bilang katunayan karing tau king ika mayap na ka." Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Dakal pu kekatamu, siguru, ding mebigla anyang abalitan tamung mete ne ing dating Presidente Pinoy Aquino. Dakal pu sisti kaya anyang mabibie ya. Sira ya buntuk, maina ya magdesisyon, sisigarilyu ya, ala yang dakal, dakal pu sisti kaya. Pero maniwala ku pu, metung ing e tamu pwedeng pagsisti kaya. Kalupa nang mana, e tamu asabi, megi yang korap, menako ya, or mengurakut ya. Sabian da ning buri dang sabian kang Pinoy, sabian da ning buri dang sabian kang Cory. Pero maniwala ku pu, aku maniwala ku. At ikit ta ini, at palage ku pu tutu ini. E ya mikualta, e ya kinanuang perang e kaya, e ya mengurakut, e ya menako keng kaban ning tipan ning gobyerno. E ya bitasang meging korap i Noynoy. Ini pu maluat ta ning panalangin king Apung Ginu, na sana kumayap tana, e king ketung, pero mitmu tang ketung katawan keng korupsyon, keng mialiwang klaseng politika, mialiwang dinat, mialiwang mali, inggang mali keng gobyerno. Panalangin tang luminis tana. Kutnan taya ing Ginu, "Ginu, buri mung kumayap kami." Sabian na ning Ginu, "Kaburi ku, kumayap kayu." Ining kadua nang kutang ning Ginu, "Ikayu, bisa kong kumayap keng korupsyon?" "Yaku buri ku," ngana ning Ginu. Ing kutang, "Ikayu, buri yung kumayap ko keng kurakut at marinat a politika?" "Buri mi pu," ngata siguru. Maili ya ing Ginu. Buri yung kumayap kayu keng marinat a politika, pero buboto yu pa reng korap a politika. Buboto yu pa reng alang modu, buboto yu pa reng mapanagkas, buboto yu reng e megaral, buboto yu reng alang kabalu-balu keng politika, buboto yu reng dininan da kayung dinalan, buboto yu reng gang korap, buboto yu reng gang maklak buntuk, buboto yu reng marinat. O anggang buri kung kumayap kayu, pasensya na kayu. E da ko pwedeng sopan. Maniwala ku pu, nanu man panalangin tamu, nanu mang anyaduan tamu, maliban keng panayan tayang dapat milagru ing Ginu keng bie tamu, itamu mismu dapat gagawa tamu ban matupad itang anyaduan tamu. Dapat manigobra tamu ban malyari kekatamu ing kaburian ning Dios kekatamu. Dapat gagawa tang paralan ban kanita agawa na ning Dios ing panalangin a anyaduan tamu. Manalangin kang salese katawan, kaburi kung salese kayu, ngana ning Ginu. Pero at nakatamad, e ka man bisang lalakad, makalukluk kang makalukluk, mamangan mung mamangan. Makananu na katang uluan ning Ginu kanita? Bisa kang maging payapa, pero makipate kang makipate karing katubale mu, keng asawa mu, tama kanyan? Nanu man anyaduan yu keng Dios, muna kong gawang paralan, panigobran king bie yu ing nanu man panalangin tamu king Dios. At ing Dios, malagwa na katamung pakibatan. Amen. Yabe tala pu karing panalangin tamu, ding kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Rolando at Rita Romero, Abner at Eugene Gozum, para pu karing kapatad tamung mag-birthday, i Chona Navarro, Charis Bautista, Guillerma Apostol, Lucille Angeles. Para pu karing kapasalamatan nang Pining Velasquez, at para karing kapatad tamung miangu bie, i Lodi de Leon, Nieves at Segundo David, Felix Velasquez, Rogelio Velasquez, Leonardo Angeles. At para pu karing intensyon da ring CWL, ampo ring Ladies of Charity. At para king kapayapan nang Presidente Pinoy Aquino, tahimik tala ngening ipanalangin king Dios. O Dios a Ginu mi, dinan mu keng upayang panigobran ding panalangin mi keka, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. Amen. Amen. Manalangin kayu kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, ing kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, king kamatayan ning kekang Anak, linupig mu ing kekaming kamatayan. King upaya niting sakramentu, papanatilian mu keng mapamintu king kekang kaburian, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ya at luguran ning Dios. Isipan mi ya at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. E mu kailangan ing kapurian a ipayabut mi keka, uling iti e makaragdag king kalam mu. Ing yampang ming kapasalamatan, kalam ya naman ibat keka. Uli nita, kabe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngaming ngan sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Osana king kakatas-katasan. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal, at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, Pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasiag ing misteryu ning kasalpantayanan. Kristo mebie ya, i Kristo mebie ya, at datang ya pa. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut, ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panahun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka anti mu rin. Matula tayu pung ibie ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you pu. Kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekaming kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. Para pu karing intensyon tamu at para king intensyon niting kekatamung parokya. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Manyad ku pung metung Bapung Maria, bayu ku matudtud ngening bengi para king bansa tamu. Metung mu pung Bapu Maria para king intensyon na ning bansa tamu. Ita mu pu, salamat pu. Mayap a bengi pu, salamat pu king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good evening pu.